Codastá go bh chuirde is mis sé ónpaí ó marchu agus fáilte roihisteach go leabharmheas agus an leabhar a bheith á bheas. I going ná an ceann áling seo, Madame Lazare le Tadhg Mac Donagáin, agus bególas Tadhg Mac Donagáin mar an duine is scríomh nó duine is scríomh Afric agus an duine tá ceannas fut a fata. Agus seo an chéad leabhar faoi infranta Barzaz, fáis infranta dó chuoine fásta is dóilm. Spéisiú glóir na sunnistan chuige Nuairt Barzaz, gnácha siad le glóir cineálacha fiction do chuoine fásta go dtí agsúla ach gnácha siad le fiction óliaachta agus spéisiú fáil tuile álamach faoin gine conspóideach sin. Péis go le. Madame Lazare, an géad Osc is dócha gur bé an rud ar hinle duine agus an leabhar seo ina ghlacaige ná cé go das mar leabhar mar thóirge atá sé. Tá na leithnig teomh, tá caighdeán an fápéir ard, tá an dearag go háling agus ní amháin sin tá sé beagán in lonrach agus gúbann sé amach san níos an pe rud ar cosine sin tuile airgeach. Ní eicin dóéis sin go minic na leabhar gaige. Tá imil mhóra ar na leithnig. Tá spás ag an bhocail sí ar an leanach, an pápar a chaid an ard, tá picture den údar a chúil, tá na rudí beaga níos am go a sin na clúdaigh, bré clúdaigh a thugann níos am na fiscar clúdaigh deanagéad nó a chuintí sin leis. Tá an pictúr go háling sca cheann mar sin. Ach cattá gceiste seo é an chéad uairscéil le Tadhg Mac Donagáin agus scí sé roiint rudí agsúla Ceann Granard de Fáistí, Insin Down faoi bhéir tá bhna ar Vincent Brown agus cúpla leabhar nó cnúasach bhíonn sé ailaganacha ar cnúasaigh de Ilíocht, Raftery agus bainte éile an lán bhí agsúla eile freisin. Tá go maith, cad é seo hanis. Beidir go léigh mé písín den bhlurba le blaise a thuirt a gcuoine cad tá gceist leis. Ó bhí sin na páiste óg tá le bheanna bródúil as a dúchas giúdach agus as na maná láidre a chuig grimpi. Duine acu sin I Hannah Lazare, seanamháthar le bheanna, a he ina chalín ógde ó na tír a chúcais I dúsgurt na hórapa, an tain duine amháin dá muintir a tháinig sláán ó chlad an seoa. Ach nuair a hagan mearúil intinir ar Hannah I nnéire a síl, sceithin blúirí eolais an na béal ágan le bheanna trína chéile. Teoltar an bheanóg ar aistear a thugann uirthi gach rud a dúirta seanamháthar riamh leithí a cheistú. De réir mar glúisin an scéal ó fóras go dtí an Bhroiséal go hiar na hÉireann, dridan le bheanna, le fíor scéal a seanmháthar agus leis an tubaiste ba chúis leis an saoil rún atá cat ag Madame Lazare. Tá lán ráite gom agus níl éonar ráite gom faoin scéalthain nó faoi eabhas an scéal tá sé ar eabhas. Tá an tuairscéal seo anna bha. Tá sé bhhaidís fearna a lán uairscéalte go ag fáilsíoch le dúir an blianta. Níl an iirt sin acu sin léite gom beidir, seans go níos man siúil gom na gearcéalt agus rudí éagsúla. Ach tá sé seo mar bheith uairscéal mór ácharte a cheanófá san Airfort ar a dhéanamh agus ar a chruth agus ar a dhearra agus ar a bhfuil istigh an. Tá scéal anna bhhealtach. Tá perspectiochtaí éagsúla á dúirt sin rud nach feicimid go minic sa go aige. Stáilm go manan sé sin tlí nachfuil mór an scrín óirí lán aimsire iad, mar sin ní bhíonn an scéal ag daoine perspectiochtaí éagsúla agus bheith léim siar san iar san am. So tugtar tá cúpla siomh a gceist agus tá cúpla am a gceist, cúpla carachtar a gceist agus bítear léim siar san iar agus ar an gcuí sin chunítar cuidann scéal siar agus scuiltear lingéidir ar a chéile agus bímas i ggéirí go mór fáilmach cad éon chéad eile hitte gomach. Agus tá sé déantar é sin go hanamháthar fad. Bhreas é dús an leabhar go méidir gur banan sé seo le scéal an scríbhneoir stáil ach ag tús an leabhar bhí sceapa ó beidir gur thug siad beagán in numadálais. Tá is a gin cinelín an sciopí tá sílamid ghfuil is a gin cad atá tórlathe nó tá lethúir me gin cad atá tórlathe beagán in lua ach tórlín roiinfá castíocha éagsúla níos déanaí sa scéal, so tá sé sin go bra ach ag an tús hí cinelín ará well tá an revíal mór tucha I dús an leabhar
agus bhí cappa go méidir nachú go sin go dtí bhhaidín déine. Ach péisce le. Tá charachtracht an láidir fáinmid léirgus an bh ar na daine seo ach níos tábhachtí fós. Thorlíonn rudaí sa scéal, Thorlíonn rudaí, hála rudaí hana agus tá si gon titim amach agus tá si gon seach consolis agus flaanal an túidir iad. Rá finnig ar fad ní eicimid an flaanal agus an fisticiúlacht sin in uorscéalte na gaige. Faoin stíl tá an chuirsís go háling uairanta tá sé an ile tá rud a dhéans tá ag mar chuna gáin a haíns go mórlam agus sin míon sais ochar ocail nó ochar rásaí nó ochar maithne a bhilinn sé ortha agus sais bantar macáil asta níos déanaí sa scéal agus a tábhacht éagsú lo. Agus an slí bléonn sé an tangatá an úsáid sa leabhar tá sé spéisiúil ní mar buna agus uairanta le thuairscéalta gaige brahananta bhfuil duine gon na scríóirí a géirú léir bhfuil stór focail an na lehanachá. Agus go dagann sé sin idir tú agus an scéal atá insiid ach níos sé sin fear faoin leabhar seo néachar. Tá an stíl tá an frutal ábhraín ní sé siimplí ach tá sé intaige agus tá cupród an seo an siúd a thugla féascúil an tanga nua aimsire in úsáid ar bhealach méidir go mraithanta bhfuil daoine ábhraín cumádach bhí gnéithe óra de gnéithe is nuí faoin tanga tá mé dul an ábhar seo ach tá lehéad a gceist. Cad eile tá gceist leis an leabhar. So tá an scéal sin ann faoin manseo le bhana agus tá an léthóir ag an am céine é dul ar an turas céine le agus ní deirí bé umar go faoin scéal mar bhileach sé sin é is stoilm. Beidir go néir mé písin beag ag an deir den na daoine nachhfuil an leabhar léite chu. Ach banan sé banan taig mo gona gan úsáid anhá as cupród an tidirlín agus rudí atá take chun cín le tamadh blianta in nuas agus a churns go mór leis an scéal dar ire. Cad eile tá a gceiste goin. Tá cupród anhá ó thaobh beidir luchtainna agus tá luchtainna ar gach leabhar cínte ach beidir go neireann sé ábhraín me agus níor deirm sin ábhraín beidir gur bhleathanach amháin agus gur mar bhil mé bar thart ar leabhach na beagán níos fuidir na leabhach tríd visráil mé bhil tá mé gur fáilach cad é an chéadh eile thuirla agus an sin I ddridim le deir an leabhar tá achtar amháin ann agus beidir go sé ábhraín dechar le creadúint nó le héad ach tréis an tíl cén fágam a léamh scéal. Ní hasnú an scéal a léamh faoin rud normáilta faoin minárad a Thorlíonn mar sin Mohammed agus tá an dahan a chruthítar an a bhealtach agus an a charachtar an bhealtach tá siad spéisiúil tá credant bhain tú fiú an ruúid sin a Thorlíonn sa leabhar tá beidir tá ábhraín níos dechar le creadúint credant bhain mar bhfuil an dahan agus gach éar de le crutha th timpeall air agus bhfuil an chuirsí san agus ní deir mé numarcha well sin é sin é tá sé anhá tá sé raibh mar annas tá ceapan go mbeidh daoine ag caiintear seo agus á bhula go háir na spéire agus tá sé tiltte agus anna tiltte agus go minic tá uorscealta na gaige an díomach ach tá na daontóirí ag an bhar seo tá iiri sin scríomh agus déantaige agus fleachneis mín seo léile hagarthóireacht agus agarthóirt litrathe agus lehéad. Is tá cupród a gúlan ar chuir mé sunta sunú tá nóta aige nóta an úidir a thugann chuirsís ar an taide ar níos agus tá sé sin le sunrú ar an teach a hús deire agus go raibh agarthóir litre aige mór a zef hín scríomh leabhar do fáistí agus agarthóirí litre eile agus agarthóir tanga freisin agus tá rion sin ar an leabhar agus is stáilm nachmíonn si sin na sunú ar lán uorscéalta agus a lán PC teach sanna gearcéalta go péir tá gceis le ailsíte sa gaige. Péidir scéal é uorscéal anhá an bhealtach an tainebhach. Tá sách fada
Serbhín dechar gácéad caige lehanach na mar sin. Stacar rá tá na lehannig teomh ach ilis gom ní sé uafásach fada tá sé le mé an chud is móda in éon láháin agus bhain mé an sol go deas níor mé an darna leat an leabhar sa legan weim agus bhfuilin go mór díobh é léamh agus bhrealam cean eile ó fiann haig bhí gona gáin i léamh ach deing mór a fannach tamlín. Inis tá mé chun cúpla rud a rá faoin leabhar donna daoine sin a bhfuil an leabhar léite acu. So mar bhfuil an leabhar léite goibh airí as a bheith brean inis. So slán tamlín sin é deir le leabhar seachtain seo lumsa ó Pia Mercú slán. Agus inis donna daoine bhfuil an leabhar léite acu. Ní mé chun an scéal bhile fós ach tá mé gur cúpla rud a phlé a hahanlum nó a bhí go maith agus rud amháin a hagan chun cín sa leabhar ná go mííon dúchas puncaí i gceist mar faointe plota agus an béile is atá sin agus sílim gur Tás cinnalí nínta sem nach bhfuil léite hena gom is cinnta gur riise lom hain idir scéala ag an thógáil ina méach baint ag rud ag mar sin bailachán na scoil nó le héad leis. Mar tá iiri sin rudí an gus go bheith atága céad na daoine seo a bhaigh níor ecan tú ag bun an antrálacha brídí ní chonéile trí bliana déag nó péad 8 mbliana díos a bhaigh ó cheann ó chonéile ferramór in níos 63 bliana. Háinte sin go mórlam. Tá cupróid tá an charachtar éireannach aber astrathóir tá astrathóir a bhíonn sig obair i go misisiún na hórpa nó san orb sa Bhrusil is dóilm. Agus bhreithas go méid tá cúpla sais in-jokes agus is tócha go dtí go gachtaine i bubal na gaige iad ach beidir go raibh an numarcha acu sin ann agus nílas aga mar líise sin i gcearta sin go eile den leabhar. A churíist mionrad atá dar éire. Agus do chuoine sílim go bhfuil an léithóir a bhfuil ag acu agus níl an leabhar fáil mé go fáil ach beidir go meach maican sin. Beidir gnéir sé scanan anna bha. Ach an léithóir gaige tá sé cinnaí a taobhú leis an gceartar seo an astrathóir mar tá sé cinnaín ag scaoile elementí áirithe den scéal agus tá muide bís agus a géirí fáil amach cad é an chéad céim eile den scéal den bhisteir seo atá le scaoile. Agus háin sé sin go mórlam agus tá elementí áirithe den ilíocht agus den bhéileadis agus siú den chanúnóíocht agus daine gur brala is bralan bheith éisi le canúntí agus ach ní uair de bíonn sé dechar canúntí chun mar athantá chéile ach tá an puinte plota sin annach liiste atá gceist sa leabhar. Agus fecinn siúh tá mé ábhraín mistéar faoi. Ach tá láirí anna bha ann agus bhfuilín go mór. So sin é Madame Lazare le taigh mar chuna gáin. Bhfuilín go mór léigi é agus beag mé play leabhar eile agus á bheas amach an seoiríis le cúnamh na néithe. Slán tá mé na chuirde.